Tabitha Guɛk. Mal mi gɔaa. Mal. Mal mi gɔaa. Jɛn ɛ thin ɔ? Ɛn ɛ thin. Ɔ, ci luny jɔk mal. Ci luny jɔk mal lɔ. But kuec nɔ mi tuɔk gi̱i̱ŋ kɛ dee ku thɔŋ mi wat di puɔn mi. Ɔ, ɛ jɛn go̱o̱r, ɛ jɛn kual ben kɛ jɔk go̱o̱r tëë ti dee tëë ji̱ kɛ. Kɛ mi luny jɔk guami kɛ yuɛth wɛy. Tɛn ɛmɛ go̱o̱r bi lanɛ mi luny jɔk guami. Gɔaa ma Elizabeth nhial ma. Ala ɣän mëë luny ŋä jɔk thɔŋ mi kɛ yuɛth wei. Ɛ luɔc kɛ jɔk cia cuŋ ŋa̱c bä. Ɣän cäŋ ni da̱ŋ diɔ̱k ka̱n kɛ niɛn kɛ yuɛth wei. Jiɛn cäŋ ɛ cup kä ba kädɛ. Ci nɛ cu jiɛn lɛ wä nɛ jal kɔn gan ma lɛ lɛ nɛ lɛ wec lɛ wec jal lɛ nɛ wec guic. Gan ma nɛ jal gan ma. Ci nɛ cu ben nɛ kɛ nhiam liŋ luny ni nɛ. Te nyi liŋ liŋ mi tɔt jiŋ nɛ te nyuur kɛn gua̱n. Cu jiɛn gua̱n ba ko̱ŋ nɛ tut gɔl lɔŋ nɔ. La. Kan nɔk ca gat ki piöm. Mɛ a piöm cuaŋ a yiɛn. Ba kä dee cuaŋ a jiö luny jɔk. Wec ni kun thony gɔy a bi thin. Jɛ luny a jɔk mani walɛ nɔmɔ. Jɛn ca yik deport kɛ guam. Jɛn waŋ deport kɛ kui̱ kɛ gat cäŋ cɔl a tut gɔl gua̱ din ko̱ŋ ni gɔl lɔ nan gɔl lɔ. Ɛ yɛ piöm cuaŋ a jiö jɛn luny gɔl jɔk. Cäŋ luny ni gua̱ samusa ni ma kan cɛ dee cop gua̱ piöm ni ma. Gɔy dee jiɛk mani ta. Ni wä ma ci luny jɔk mal ni. Dee jiɛ ta päth jɔk rɛ. Dee jiɛ ta päth jɔk rɛ kɛ luny jɔk. Te wi̱du mal ni thɛl mi ci kɛn ɔ la thin kɛ liŋ liŋ. Ya. Ma bal ŋa̱c ni ma ta päth jɔk rɛ kɔn kui̱ canɛ päth jɔk kɛ kɔn kui̱ jɔk. Thilɛ mi bä ci thuk lo̱o̱. Cuɔ̱cɛ mɛ gat i̱ jɛn bi thuk. Listening natural talent boy. Get the kingdom, ca jɛ liŋ a money dɔŋ. Because we live in famine situation. Mi canɛ ŋa̱c jɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱n kɛ li̱w wä can. Protection gat a gaŋ a tɛkdun. Ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱n.